Late nambat 82. Thutang loin thukhente kitai. Thuvaihawm kikhopna sungah Pasian in ama panmun hong len a, amah in pasiante lakah thu a khen hi. Note in bangtan vei a man loin thu khenin migilote tungah angvanna zang ding na hi uh hiam? A gina lo mite le pa a nei lo mite tungah thuman unla, a thuakte le a cimawhte thu a manin khen un. A gina lo mite le a cimawh mite hon unla, migilote khut sung panin amaute honkhia un, a ci hi. Amaute in thutheihna ahi a, thutelna ahi zongin bangmah nei lo uh a, khuamial sungah gamta uh ahih manin leitung bulpite khempeuh a kiling gawp hi. Ken kong cih in ah, note khempeuh Sangpenpa tate, pasiante na hi uh hi. Ahi zongin mite bangin si-in kumpi khat peuhpeuh bangin na kia ding uh hi, kong ci hi. Pasian aw, tho in, leitung mite thu khen in, bang hang hiam cihleh minam khempeuh nangma a ahi hi.